Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput. Uani ullumikkut unamminermi siullermi unammisuupput Argentinamiut aammalu Guatemalamiut. Argentinamiut siuaqqalluangaatsiarput 29-raaqqallutik, Guatemalamiut sisamariinnaqqasut. Immikkoortup aappaani taamatut ajugaatigeqqissanersoq. Soorlu aamma ilimanarsinnaasoq. Ila. Tassaani Perumut unammigamik Argentinamiut aamma tassa assigeeqqinnaamik immikkoortoq siulleq aappaalu naagamik. Argentinamiut arsamik aallartitseqqaartuupput, tungujortunik kiateqarput, Guatemalamiut qaqortunik kiateqarlutik. Nummer 20. Immikkoortup aappaani isertitseqqaartuuvoq Argentinami. Julian Soto Cueto. 30-raartillugit Argentinamiut. Meeqqat aatsaannguit nuisut meeqqerivik Ernutaq aamma Soralu minngaanneersut. Ilinniarnikuugaanngooq Argentina aamma Guatemala illersussat. Suli kisianni ippanngillat. Ja, immaqa ittuulaarput suli. Ittuulaarput. Meeqqerivimminngaanneersut aajuku. Argentinaartorpaluttoq. Ja, tusaasinnaavakka. Tassa meeqqerivit allat atuartut naammassereernikuupput, kisianni tassa ullumi iserneq akeqassanngilaq ualimut, aatsaallu unnugu Kalaallit Nunaat unammilerpat akeqalertussaalluni, tassa alakkaarusukkussi Inussivimmi takanna. Guatemalamiut isertitsipput, Brandon Garcia isertitsisoralugu. Tallimaraarlutik. Minutsini marlunni Guatemalamiut qungasiatigut tunuaninngaanniit nummer 13 Carlos Sotop nusukkamiuk, Argentinamiut taamaalilluni minutsini marlunni starterpoq. Argentinamiut arsartutik allanut taarserarsimavaat. Nummer 8, Pablo Simone, isertitami aappassaa isertillugu Argentina 31-raartippaat. To-lu tre-lu qujanartumik, tre aajuna iseqqissimavoq. Allattaavitsinni inissaarunikuupput isertitai. Tassa suli nummer 7 immaqaana arlaannik ajoquteqalaarsimasoq Ignacio Pizarro ippassaanikkunni aamma isaatitsilluartartoq. Isinngilaq. Marsipaarpaat. Ila afspadseererpoq. Ja. Aqagu ilimanarsinnaagami taanna unamminissaat Chilemut pissanganalaarsinnaasoq. Tassa kingullermik 2016-imi unammigamik målimik ataatsimik Argentinamiut ajugaaqataramik. Ja. Semifinalimullu. Pissanganariaannaavoq. Oqarsinnaavugut kalaallit arsaarlugit. Ja. Naligiissimasuugut tassa kalaallit semifinalimut. Semifinalersimassagaluarput. Sekundit kingulleq atorlugu. Tassa kalaallit semifinalimut annginnissaminut periarfissarissaartorujussuupput. Ja. Canadamut ajorsarnissaa ilimanarpallaannginnami. Ja. Arsarnerlorujorujussuanngikkuni Canadalu tupaallatsitsinngikkunik. Taamaappoq. Sanneruk illianut. Ai. Nummer 26. Isertitseraluarpoq. Assani qiviarpaa immaqa Habix annikippallaartoq. Ila. Atorsimagamiuk taamaammat måli qulaatingaatsiaramik. Argentina illersuisugissaarput assut meeqqerivimminngaanniit. Suu, apikkua. Aajuku. Pullaasimallutik balloniusanik nipiliutinik atorluarpasippaat. Puiunaatsimik misigisaqarpasipput. Ila. Oj. Argentinamiut aamma qeqqaniittuata bakkit qarsullugit ilaanni fløjimut tunniussisarsinnaagaluarput. Ja. Argentinamiut Guatemala måli inoqanngitsoq takullugu misiliigaluarpoq uniulaaramiuk. Ja. Nummer 40, målimiittuat Lionel Maciel. Angutikulooq. Angajaalaarsuuvoq. Ja. Assilluartaqattaarpaa aamma siulliit. Aatsaat misililerunanngilaa målimiilluni. Ila. Guatemalarmiut arsarnera qeqqaniittorujussuuvoq. Ai. Tassa misiliigaluarput Guatemalarmiut målimiittutik tortik anisillugu taava titarnerit killinganni marlunngortillugu kisianni iluatsinngilaat suli. Argentina kontramik. Federico Pizarro isertitami qulissaa isertillugu Argentina 32-rtippaa. Isertitami qulissaa. Tassa. Inuuneq ilinniarfiummat Guatemalarmiut ilikkarpaat målmandertik. Ila. Anisit, ja. Taamaallaat. Argentinamiut immikkoortut siullermik takugamikku taamaalisut. Unniarta iluatseqattaassagaat måli amerlilaarniassapput. Ila. Minutsit tallimat sinnilaarlugit immikkoortup aappaani ingerlareerpoq 32-5 Argentinamut. Aap, ala. Ala. Målmandia måleriaannarsimasinnaagaluarpoq. Måli inoqanngitsut Federico Pizarro isertitami aqqanilissaat isertillugu Argentina 33-rtippaa. Oqarfigissavarput tunniuttalissagaat arsaq. Naammaqa. Inissaaruput. Isertitaanut titarseqqinnissatsinnut. Allanut unammineq statistikkianut qaffassaataangatsiarpoq una. Ila. Unammineq. Ilumut isertitanut. Aap, sinaani. Simaneqanngikkaluarpoq. Angrebsfejl. Måleriaannartariaagamik tassa. Ja. Isertippaa nummer 8. Pablo Simone. Akikitsuaqqani Argentinarmiut tassa isaatitserujoorput suli. 34-rput. Guatemala tallimaraaginnarpasut. Tassa taamatut Guatemalakkut immaqa misilittagaqarnerusuunik pulaniarnermini 3 meter kast anguniartassagaluarpaat. Ja. Imatut tunniuteqqiinnartarnagu. Aallaqqaataaneeqqillugu kisianni tassa misilittagakinnerat uani soorlu. Aap, ja, iluatseqaat. Nummer 15. Ari Sajera. Isertitani siulleq, isertillugu Guatemala arfinileqartippaa. Taakku Guatemala immaqa qulit angussaqaat. Ja. Illuanili Argentina. Igaluttuinnarpoq. Nummer 3. Federico Pizarro, aqqaneq-marlussaani isertitsilluni, 35-rtitsivoq. Sukakkaluttuinnarpoq oqarfigigaluarlugu isaatitsiunnaassasoq. 35-6. 5-1-imik assersuinnarput marlunnik titarnerup killinganiittoqaraluartoq. Unammisaat uku pikkorinnerusuuppat 5, ja, uani 5-1-ernissaq ajornakusuussagaluarpoq. Aap, ai, torrallavillugu. Freeraluarpoq, ja, målmand eqquinnartooramiuk. Ja. Målimiittoq måleriaqattaarpoq, ja. Målimiittoq måleriaqattaarpoq. Pablo Simone aappassaa taakanngaanniit assersuivimmi nalaaninngaanniit taamanna isertitsivoq. Isertitamilu sisamassaa isertillugu Argentina 36-rtippaa. Guatemalarmiut nummer 5-ertaat ajuissimagunarput. Ja. Maqaasinarpoq assut. Maqaasinarpoq. Silataaninngaanniit sakkortujaarsuarmik isertitseriarsinnaasaraluarami taanna. Ai. Ja. Ai, måli. Amma. Ja. Hey. Måli inoqanngitsoq. Ja. Måli naammagilersimagunartoq iliminut tunniukkiaramiuk. Målmandi tunniuteriarlugu akeqqaminik isertitseriarniassammat immaqa. Ja. Taava asserpaa. Torrallaavillugu. Asserniassagamiuk tunniussimavaa. Tassami. Taamaalillutik. Argentinarmiut immaqa fair playertut. Ja. Taamaalillutik aamma. Målmandi assigisarnerani procenti qaffaallappoq. Qaffaallalaarpoq 17 assut. Aportaalaartarpoq. Sorleruna. Målimiittoq nummer 40. Lionel Martial. 37-artitsilluni isertitsivoq. Qissiivillutik Argentinamiut. Una Guatemalarmiut nummer 11 basketballertartorpalaartorujussuuvoq periaasia aamma. Ja. Arsamik tammikassartitseriaasia. Ai, isuaniit tamatumuuna immaqa iluat naa. Aap. Ja. Ai. Ja, i, ala. Målmandia una nummer 40. Assiillaqqittarigami aamma. Minutsit 10 ingerlareerput, immikkoortup aappaani 37-6 Argentinamut. Yes. Systemimi ingerlatsigamik. Kaaviiaartitsigamik. Pablo Simone inissamik pissarsilluarluni atornerlunnagu isertitami tallimassaa isertillugu Argentina 38-raartippaa. Guatemala arsamik ingerlatsipput aamma. Periarfissarsiorlutik. Oj. Aamma arsaq tigupallaarlugu Argentinami nummer 10. Federico Ira isertitani siulleq isertippaa. Argentina 39-raartillugu isertitsivoq nummer 10, Federico 39-6. Ira. Minutsit 11 immikkoortup aappaa ingerlareersoq. Guatemalamut unammineq una takisorujussuuvoq. Ilaa. Ingammik appakaanniarnerminni assut ajornartorsiuramik. Taava uku stregimiittut aamma marlunngoraluarami imatut. Ja. Tassami atorneqarluaratillu, atorluarnagillu. Ja. Ja. Målimiit. Querido. Ai. Nummer 22. Gaston Mourinho. Nummer 22, Gaston Mourinho. 7-40. Minutsit 12, sekundit 30 ingerlareersut immikkoortup aappaani. Aamma. Nummer 8, pingajussaa taakanngaanniit arpangaarnanilu. Ja. Isertitami arfinilissaa isertippaa Pablo Simone, 41-raartitsilluni. Soorlu Guatemala team timeouternialersoq uku minutsit kingulliit isaatitaat Argentinakkut akikitsuaraasaqattaarami. Aamma taamatut isertitsiniarnermut saassussinermut amerlanerugaluarlutik atorluannginnamikku, stregimiittut iluamik screenerineq ajoramik. Yo ataco sobre el centro. Y lo que pasa es que si no me cierra, yo trato de entrar. Si me cierra, pívot o los laterales. Los laterales van a estar abiertos. Entonces, pero si Solo, muchachos, solo muévanse un poco más al recibir la pelota. Vuelvo a lo mismo. Recibimos parado la pelota y ahí queremos. Recibo el movimiento y voy, creo los espacios y hay que correr, muchachos. Tenemos que hacer un cambio siempre en defensa, ¿ya? Entonces tienen que bajar. Si están atacando de este lado, ¿quiénes tienen que defender? Uno de ustedes dos tiene que venir para ese lado también. Tienen que moverse. Rubio, otra cosa. Cuando estamos viendo el balón, allá estamos quedando tres contra dos. Solo, y Pablo está saliendo a huellar. Hay que ver al extremo. Y si es gol, hay que ponerse uno aquí, bloqueando el lanzamiento de ellos, porque están lanzando en medio campo y nadie se está poniendo enfrente. Si querés cambiarlo, vete al lado, viejo. Tassa ussersornaa malittugut screen, ja. Screening eqqartorpassuugaat. Ukua marluk, ja, stregimiittuugama massakkut periarfissaqarami tamarmik arlaatigut tunineqarsinnaagunik. Periarfissamik annertuumik pissarsinissaat taanna eqqartorpasippaat. Ja. Iluatsissanerallu takussavarput tassa Argentinakkut aamma silatuumik assersuisaaramik. Ja. Iluatsitsissaneraat ikinnerugaluarlutik assersuinerminni uani saassussisoq arfineq-marluummata assersuisullu arfiniliinnaq. Kisianni taamaakkaluartoq uku Guatemalami. Aarit. Aarit. Iluatsikkaluarpaa tunniussugu. Ai. Ai, uniorpaa. Nummer 14 stregimiittoq tunillualaarikkaluarpaa målmand eqquinnartooramiuk. Ja, pissilluni asserluaramiuk aamma uli. Assersorluaramiuk. Målmandiat Guatemalakkut kissattorujussuuvoq aniartupallattarluni iseqqipallattarami. Maunammisalerami aatsaat taama qasutigissaaq. Aamma tunniunnerluppaat utipallattaraarput. Målmandiat apparpallattorujussuuvoq. Argentinarmiut piumaguni arsatigunnaavillu iserteriartarsinnaagaluarpaat. Kisianni aamma taamaasiunngillat, disciplineqarluartorujussuupput aamma una immaqa tunioraannermut isertitseriaasunut systemimut ilaa aamma sungiusarnertut atoramikku una unammineq. Argentina 42-artillugu aappassaani isertitsivoq nummer 10, Federico Viera. Tassani uani Guatemalakkut imatut aftaleqarfigipiarunannginnamikku kina suminngaanniit måleriarpat aniartupallassanersoq. Taamaammat måleriaraluaruniluunniit tassunga paarlatsikkiartortussaarpasikkumut ilaanni kingusinaalaartarpoq målmandi holdi allat malunnartarput. Qanoq taarsiipallattartiginerat. Aamma. Aamma. Tina. Nummer 15. 15 taamaagunarpoq. Gonzalo Cabo. Argentina, 43-artillugu, aappassaani isertitsivoq nummer 22, Nummer 22, Gaston Mourinho. 43,7 minut 15 sinnilaarlugit immikkoortup aappaani ingerlareerput. Tassa taamatut anisimatitsisarniaraanni aamma soorlu detaljeeraarannguit taakkua inissaminiuqqissaassagamik, kina qaqugukkut aniartupalluttassanersoq. Qaninneq ilaa. Imaluunniit måleriartoqannginnerani systemimik aallartitsiinnaavilluni taanna aniartortussaq aniartorluni. Imaakkami. Toqqissivilluni Argentina. Arsaq sulitilaaramikku isuaniittoq. Periarfissarsilluarlugu. Atorluarlugulumi Santiago Maronito. Isertitami pingajussaa isertippaa 44-artitsilluni. 50 tassa angulerpaat. Ja. Guatemalarmiut uku stregimi screenerineq atorluassagunik aamma bakkii arsamik tigusitinnatik siumut aallareertartuugunik taava immaqa finterlutik. Screenerisutik atorluarsinnaagaluarpaat taamaasillutik. Sila taanna asuli tunioraaterujuinnavittarami taavalu aatsaat aallartarlutik. Ulorianassuseqarnatik, arsaq tigoreeraangamik aatsaat aallartarlutik. Aamma talisik qullarpaat, isertitseriartussaassapput. Imaannaq. Aap. Aamma. Torrak. Jee. Isertunniuteriagaq iluatsinngitsoortoq. Qujanartumik. Utersaaq. Ja, tamminnaani. Ilianukarami. Nummer 14, Guatemalami. Brandon Garcia, isertitseqqippoq pingajussaani isertitsilluni. 44,8, minut 17, ingerlareerpoq minut 13. Inuulaannguarlugit amigaataavoq. Uani unamminermi. Qarsoq. Ja. Saassapput. Nummer 11, minutsini marlunni. Tigummigamiuk anisitaassaassaaq, aammalu anisitaavoq. Edwin Garrido. Uani takusinnaavarput. Arriitsinnerani. Apeqquserneqarsinnaarpasinngilaq. Taama sikkerna. Nummer 9. Santiago Barrionuevo, sisamassaani isertitsilluni. Argentina 45-artippaa. Målini Guatemalarmiut 37. Quleraassagaluarput. Ja. Kusanarnerussaaq. Ila. 50 sinnissaq maarpasikkamikkit Argentinakut taava. Ja. Qulit sinnersinnaagunik Guatemalakut. Qujassagaluarpoq. Naammagilersimagunaramikku målmandertik massakkut isersimatiinnarpaa. Ja. Aamma atorluarpallaannginnamik imatut iluaqutaavallaannginnamik. Ja. Aamma målernaat uani eqqarsarluarpallaarnerunngilaq ataatsimik ikinnerugamik. Ja. Guatemalakkut. Piffissaq imaluunniit GM-ini takuneq ajorpagut taamaattut. Ilumut. Piffissaq ingerlatilluarunikku. Ja. Pitsaanerusimassagaluarpoq. Rundgang. Så. Argentina. Taterujoorpaat utaqqillugu arlaat isumaqannginnissaa. Sebastian Simoni, isertitani siulleq isertippaa. Taakkua Simoni qatanngutigiit pingajuat, ima oqarsinnaavugut. Akulleq. Ja. Saal. 46-8. Sekundit 30 suli Guatemala ataatsimik ikinnerullassapput. Taamaattorli målmandertik målimiitiinnarpaat. Tat, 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 tat. Aamma iluatsippallaanngilaa taanna. Oi, kusanai, kusanaruttortoq. Ja. Illikarteqqaarlugu, ja, assersuisuni. Assersuisut pisarilaariarlugu, stregimiittumik tunniukkamiuk. Oli unioramigit. Immaqa sungiusimagamiuk akornusersorneqarnerulluni, ila, tassa akornusersorneqarneruttorami. Stregimiittartut, ja, nappaataat akornusersorneqanngikkaangamik isertitseriarnissaminnut ajornartorsiortarnerat. Ja. Finni aamma taanna nalunngilaa. Taamaappoq. Tunuani qaqisimaffigitinnani isertitsiniarnissaa, ja. Ajornarnerusarpoq. Nuukilliganut iserteraluarpaa. Måli inoqanngillat. Basketballterluni isertippaa. Basketballterujoorpoq Sebastian Simoni, aappassaani isertitsilluni. Argentina 47-artippaa. 47-8. Minut 20 sinnilaarlugu ingerlareerput immikkoortuarpaani. Guatemala. Immaqa una nummer 9 isertut stregimi oqimaanneruuni, oqimaalaarpasittorujussuuvoq screenerinissani naalagaaniarfigalugu. Ajugaaniarsinnaagaluarpoq taakani. Suu. Ilani ikiorluarlugu. Initungaatsiarlunilu sanimut. Qummut takinerpaanngikkaluarluni. Ja. Guatemala periarfissarsiorput. Ja, torrattavittu, ala. Ala. Tunilluavikkaluarpaa. Ja. Piareersimalluavinnginnami titarnerup killinganiittoq. Aapikseqarluarsimasuugut immaqa. Ja. Ni Argentinami Santiago Paronito. Isertitami tallimassaat isertillugu. Argentinami 48 nummer 9, Santiago Paronito. Tallimassaat. 48-8. Guatemala stregimiittut nukittorpasikkaluarput oqimaappasillutik kisianni, ja, ajugaaniartarnera killeqarami. Immaqa tassuuna takussutissaavoq unammisarnernik misilittagaqarpianngitsut. Ajugaaniarfigisussaasaraluaramik screenerillit. Kisianni aamma bakkiniittut imatut silataaniittut imatut ulorianannginnami taamaakkami aamma nalunarunarpoq qaqugukkut, ja, screenerinissaq. Taamaakkami. Taamatut screenerissagaanni piffissaq aalajangersimasoq. Suu. Eqqorluaqqissaanngikkaanni. Ja. Ajornartarami. Ai. Aamma uniorput Argentina målimiittuat. Tassa suleqatigilluartariaqaramik, ja, silataaniittutillu stregillu. Isumaqatigiilaarlutik, ja, qaqugukkut sussuugut. Taamaattoq screeningi sekunderpassuit paarineqarsinnaaneq, ja, ajorami. Taamaappoq. Forsvarit nikittarnerallu. Nikittunerallu aamma tassani apeqqutaasarami. Tassa Guatemalarmiut imatut aftaleqarnatik, isumaqatigiissuteqarnatik arsarujoortarput takkuttussat takkuttarlutik periarfissaq. Ja. Tilfældigt spil. Ja. Pisussaq piumaarpoq. Ila pisussaq piumaarpoq. Argentinamiut. Nummer 22. 48-artitsilluni. Gaston Mouriño. Isertitami pingajussaat isertippaa. Isertippaa. 49. 49. Unammisussat tulliit tassa Paraguay aamma Canada. Kissasserlutik. Ja. Soorlu taakku ukunanngaanniit pissanganarnerulaarsinnaasut. Ila, naligiinnerusinnaapput taakku. Immaqa Canada ilimanarsinnaavoq. Assoruunnguarnatik Argentinarmiut isaatitserujoorput. Massakkullu 50-eraarlutik. Uani unammersuarnermi isertitat amerlanerpaagallarput. Ja. Massakkut isertinneqartut. Taamaammat Guatemalarmiut marlunnguanik isertitseqqissinnaasuunik. Ila. Iluassagaluaqaaq. Kusassalaarlugu. Ja. Oj. Målmandinnguaq nallinnut. Ja. Argentina 51-erartillugu. Tallimassaani isertitsivoq nummer 20, Julian Soto Cuello. 51-8, minut 25-nngilluinnaat. Kortaappaani nallarput. Ai. Aap, aana. Tassa Argentinarmiut assersuisui aamma imminut ikioqatigiippallattartorujussuupput. Ja. Sukkasuumillu nikipallattarlutik. Ai. Uu. Qujanartumik attoramiuk Argentinamiut imaallaat tigummiinnarpaat. Suu. Guatemalap. Aap, yes. Ja. Ma. Ai. Ai. Sorluuikkaluarpoq. Guatemalami nummer. Aamma ilanngui sakkortuallaannginnami. Ja. Isertitseriartarneq. Ai. Ja. Assortuavillugu. Ja. Guatemalap målimiittuaq George Lorenzana. Nu sinilluarsinnaanngorpoq. Ila, ilamini arsarluarneruvoq. Ja. Aana. Uku qanoq holdi ilaat uku pitsaavallaanngitsut nunatsinni GM-ertartunut, GM-ertartuninngaanniit pikkorinnerugaanngillat. Ja. Ila. Suu. Soorlu Guatemalakkut. Tassa aamma taanna immaqa holdi amerlassutissaat aamma eqqartorneqarsinnaasoq Panamami. Kisianni massakkut avittussannguamik Kujalleq avannarlerlu immaqa taanna ajornartorsiut. Ila. Qaangerneqassaaq kisianni eqqartorluarneqarsinnaagaluarpoq. Federico Pizarro naammaleraluarpoq. Ja. 13-issaaniugunarpoq isertitsilluni, 52-eraartitsivoq. Isertitsivoq nummer 3, Federico Pizarro. Isertitami. Kisianni aamma tassa taanna imatut inerisaaniassagaanni aamma makku holdit ilaasussaagaluarput ila kisianni aamma aappaatigut taamatut naligiinngitsigitillugu. Ja. Inerisaaneq qanoq atsigisoq. Suu. Pisinnaanersoq aamma eqqartorneqarsinnaavoq. Aamma qularnanngilaq makkua nunat piitsuunerusut aamma aningaasatik ila ajornartorsiulaartassapput inerisaaniarnissaminnik. Ja. Soorlu Guatemalakkutut. Torluapallanniarsiuk kontra. Ja, aina. Op, yes, sådan. Ja. Ja. Qulingiluaartitsivoq. Kiisami nummer 5 isersimalluni assisterpoq. Assist. Maina Morales isertitsilluni Guatemala qulingiluaartippaa. Maina Morales. Maqaasisarput nummer 5. Iseqaaq. Iserami. Maqaas isumaqatigiissimasut 5 minutsiinnassasoq. Ja, nummer 16, George Lorenzana. Tusaasimavaa. Ila. Målimiittuata inissaarunnikoq. Ilumut. Isaatitaasa titarnissaannut. Minutsi ataaseq, sekundit 30 amigaataapput Argentina tungujortunik tujuuluarallit 52-eqqapput, Guatemala qaqortunik tujuuluarallit qulingiluaqqasut. Qassinuku paanimiittut, 2, 4, 6, 7. Målmandertik anisikkamikku. Aarit, aamma. Aamma. Qa. Ja, tassa quleraaqaat. Eqquupoq, quleraalaarnissaat. Guatemala quleraartillugu aappassaanik isertitsivoq nummer 10, Maina Morales. Illuanili ajornaquteqanngitsumik nummer 20, Julia Soto Cuero. Isertitami arfinilissaa isertillugu. Argentina 53-eraartippaa. Ataaseqaqilaartuugunik. Ja. Guatemala. Allaqqanera kusatsiallassaqaaq. Qulim anguaat. Ja. Qaangertuugunikkit nuannissagaluaqaaq. Ila. Ja, op. Ei, ai, ala. Måliga. Målmanderujorujussuaq qulaakkaluarpaa. Ja. Nummer 23, Juan Pablo Fernández. Isertitani siulleq isertillugu Argentinamiunut 54-eraartitsivoq. Taamaasilluni unammineq. Juan Pablo Fernández. Unamminnaammassivoq. Ja. 54-10. Argentina ajugaavoq Guatemalamut. Ukua unammisut tassa naammassereerpata tullissai piareersarlutik iseqqissapput, tassaasut unamminerup tulliani unammisussat Paraguay aamma Canada, taakkua unammileriarpata taanna qulit aallakaatitsinerput maani Nuussuarminngaanniit nangeqqissaarput. Argentina 54-eqqalluni ajugaalluni.